Le Pathienin hun ṭha tak el a mi pek a, vawituk Pathienni ni ropui tak ela Pathien thu ngaithla hril thei dingin Pathienin hun ṭha mi pek leiin ei Pathien hming inpakin um raw se. Le Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 3-na. Ei khawmpui thupui innghatna kha tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 3. Ei khawmpui thupui innghatna kha tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 3, chang 16-a inthok khan tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a Naupa khat neisun chu a pek a, ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin, khawvel thiem naw inchangtir dingin Pathienin a Nau khawvela a tir nawh. Khawvel ama leia an dam theina dingin a tir a ni lem. Tukhawm ama ring chu inthiem lovin um naw ni hai. Tukhawm a ring naw chu tuta inthokin inthiem lovin an um nghal a nih. Pathien Naupa khat nei hming an ring naw leiin. Rom bung 5-na hei tiem sa tum ei tih. Rom bung 5 chang 8-na. Rom bung 5 chang 8-na. Nisienlakhawm Pathien chun a mi hmangaina chu inpak thlakin an langtir a, misuolhai ei la ni laia Krista eini aia a thina khan. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Le Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, i mi ṭhuoina ropui tak el kan dawng a, i mi hmangaina le i Naupa khat neisun inro lovin kan ta dingin i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Kan Lalpa Isu Kristan kan suol popo cross-a a phur a, kan ta dinga thina tho nawk ta leiin lawmthu kan hril che. Chu hmangaina thu chu vawituk hin hril kan tum a, lunginsiet tak elin i thu chu nangin min puongtir dingin ka ngen che a nih. Kan reng elin i Thlarauvin mi pawl la, i hmangaina min hmu thartir la, i hmangaina min hriet thartir rawh tiin kan ngen che a nih. Kan lawm ngawt el kan lai nangma i um leiin lawmthu kan hril che. Nang kan kuoma i um a, i hmangaina hre thara dawng thara malsawmna le min ṭintir dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Tukuma ei thupui, ei assembly thupui hi Pathien hmangaina, ringtuhaiin ei damsan, ei dampui le vanram chena hi hmangaina leia vanram kai dinghai ni hi thupuia ei nei hi, ei khawmpui thupuia ei nei hi ropui tak zetin ka hriet a. Hi chanchin ṭha hlu tak el, ropui tak el, khekpuitu dinga, hriltu dinga ditsakna ka dawng hi kan sit hle a nih. Nisienlakhawm Pathien hmangaina dawngtuhai ni leiin hi hmangaina ei dawng tak hi vawituk hin zuk ngaituo inla nuom um ei hang ti a nih. Pathien hmangaina hi an thuk zie, an sang zie, lien zie, sei zie, chatuon inthoka chatuon chena Pathien hmangaina hi hril seng ruol ding a ni naw a. Nakie ta inpakna hla ei sak tang khan, van lekhapuon ni sien, tui popo ziekna ni sien, a ziekna hlo ni sien la, thingkakhai, a ruohai popo ziekna hmawl ni sien, hnuoi phek, a naw la ziektu mihriem popo ni inla khawm ziek seng ding a ni naw ti ei lo sak tang khan, hril dan ki tam tak um sien la khawm vawituk hin hei ngaituo thar inla ei nuom chu hi a nih. Pathien hmangaina hi eini mihriemhai ta dinga Pathien hmangaina ei sawrna tak le Pathienin a mi hmangaina, mi hei ṭhuoi lut a tumna tak chu a Naupa Isu Krista cross-a mi pek hi a nih. Hi a Naupa Isu Krista cross-a mi pekna hmangaina hin nang le kei ei ṭhang ve a, ei dong ve naw ni chun Pathien hmangaina hi ei ta dingin umzie um naw nih. Chuleiin vawituk hin hi hmangaina hin nang le kei hi ei ṭhang am ti hi ei ngaituo ding dit um em em a nih. Hmangaina hi chi tam tak mi thiemhaiin an ṭhe a, Greek mi varhai khawmin tienlaia inthokin tam takin an ṭhe. Pathien hmangaina ruok hi chu hril dan an hriet naw leiin Pathien hmangaina an ti tawp el a nih. Hmangaina chungchuong, hmangaina tawpkhawk, inkhir ruol lo, tawp chin nei lo, tiem chin um lo, chatuona inthoka chatuon chena hmangaina. Chuleiin Pathien hmangaina ni tawp el a nih. Hi Pathien hmangaina hi mihriemin a Naupa Isu Krista cross-a ei inzawmpui naw ni chun, hi Pathien hmangaina hi mihriemin ei nei thei naw nih. Chu Pathien hmangaina cross-a mi i dong naw ni chun, hmangai awm takin um la khawm, tu khawm ei hmangai tak tak thei nawh. Hmangainain rong khawm ei bawl tak tak thei naw a, Pathien khawm ei hmangai tak tak thei bawk nawh. Chuleiin vawituk hin hi Pathien hmangaina, mihriemhai mi hmangaina leia a Naupa hmanga a mi hmangaina suklangna tak hi vawituk hin ei thei ang angin hril inla ei nuom chu a nih. Le Johan bung 3-na ei hei tiem a khan Isu le Nikodem inbiekna thua khan, Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, a Naupa kha a neisun chu pek a, tukhawm a ring taphot chun bohmang naw a, chatuona hringna nei lemna dingin a ti a. Lalpa Isu Krista a Naupa hmanga a mi hmangaina tak hi vawitukin unauhai hre thar inla nuom um ka ti tak zet chu a nih. Hi thu ka hril ding kan buotsaina le ka ṭawngṭaina chun subject dang dit ka nei khawp el a. Pathien hmangaina thlur dang khawm hril ka nuom a. Lalpa, hienghai hi ka dit a nih, mi hriltir rawh ka ti a nih. Nisienlakhawm Pathienin ka lungrila hung hril chu, nia ka hriet chu, in ta dingin hmangaina dang ka pek naw, ka Naupa Isu Krista ka pekna thu hi hril rawh mi tiin ka hriet a nih. Unauhai, vawituk hin Lalpa Isu Krista hmanga Pathienin naua mi inbukna le a mi hmangaina hi ei ram kohran hin ei uksak ta naw deu hoi a nih. Chu chu thu chu tukum assembly-a inthokin ṭan thar inla nuom um em emin ka hriet. Ei Lalpa Isu Kristan a mi hmangaina leia, hi hmangaina a mi hung thlung zawmna dinga, naua mi inbuk nawkna dinga, ama ang sunga inle nawk theina dinga, Lalpa Isu Kristan hi hmangaina hung sukpuitling dan hi a va ropui de aw. Hril hril ei ta, chatuon chen khawmin ei hril tawp naw ding a nih. Chu hmangaina chu ei hriet thar nuom um em em a nih. Chuleiin Lalpa Isu Krista mi hmangaina, Pathien mi hmangaina Kalvari-a mi, ama mi intlanna thu hi ei ngaituo thar rawp nuom um em em a nih. Hi thu naw hi chu ringtuhaiin hratna tak tak ding khawm ei nei naw a. Ei chau chang khawma hrat thar nawkna ding khawma Calvary Cross-a Lalpa Isu Kristan hmangaina thi chil nun naw hi chu hratna ding tak tak khawm a um nawh. Rawngbawlna ding khawmin, rawng ei bawl ei ti khawmin, hi thuthlungpuia naw hin chu rawng khawm ei bawl tak tak thei naw nih. Chuleiin Lalpa Isu Krista mi hmangaina hre thar dingin vawituk hin ei infiel a nih. Awle, Mathai, Marka, Luka, Johan Chanchin Ṭha bu lihai hin Lalpa Isu Kristan a mi hmangaina leia ei ta dinga tuorna le inpekna hi an ziek vawng a. Tirko Paula lekhathawn po pohaiin a ziek nawna um naw bawk a. Thuthlung Thar po po hi a tak taka Lalpa Isu Kristan a mi hmangaina leia a sinthawna hi an ziek vawng a. Thuthlung Hlui po po hei en le chu hmangaina tak taka Pathienin naupa hmanga a hung inthawtirna ding le a hung puong suok ding chu an lo thlir, an lo ziek a nih. Chuleiin chu hmangaina tak chu Lalpa Isu Kristan Kalvaria thling thlakpui le ei thipui tak hmangaina kha a nih ti hi ei hriet dingin dit um em emin ka hriet. Lalpa Isu Kristan a mi hmangaina kha iengtin am a ti a? Ka lungrila thar em em pakhat chu, Pathienni hmasak sak zan khan Shillong Madanrting kohrana Sacrament rongbawlna, Lalpa zanbu rongbawlna ka nei a. Chu laia ka lungril mi sun ngawi ngawitu pakhat chu, Lalpa Isu Kristan Jerusalem pindan chunghnunga khan kum 3 le chanve zirtir a rawihai bu a fakpui a. Chu laia a hril chu iem a na? In mi hriet zingna dingin hung thaw hlak ro aw. En ro, hi ka thisan ding cheu a ni ta. In ta dingin ruot angin ka tuor ding a na. Ka taksa hi in ta dingin vuok thitlingin a um ding a na. Chuleiin hi bei hi ka taksa inentirna a na. Ka taksa inentirna hi fa ro. In ta dingin ka thisen hi far kang ding a na. Hi hi ka taksa le ka thisen hin in suolhai sawp faiin ka tuor ding a nih. Ka thisen inentirna uoin hi dawn ro tiin practical-in a thawpui a. Chu laia Isun an lau em em chu, nakie rawi hin mi hung theinghil pal in ti kha ti hin lau em em a nih. Chuleiin in mi hriet zingna dingin hung thaw ro tiin thu min cha, vawisun chen hin kohranin ei thaw a nih. Chu umzie chu Lalpa Isu Krista hin a mi hmangaina le an pumpekna le a mi hmangaina le a mi inchawkna le a mi thi chil hmangaina hi hre naw pal ei ti ti hin lau a nih. Chuleiin Lalpa Isu Krista mi hmangaina va ropui de. Vana inthoka hnuoia hung ṭumna chen khawm ei hril ding ni sien la unauhai, a mi hmangaina hril seng a ni nawh. Ni sien la khawm a mi thi chilna lai tak el, hmangaina vawrtawp a hung thling thlakna lai tak hi vawituk chu hril inla. Chu center point tak chu hril ei ta, dang chu chu taka inthok chun kap dar ei ta. Ei lungril seng ei ngaituo zawm ding ni raw se. Lalpa Isu Krista mi hmangaina kha en ta u. Pathien Naupa na, Pathien a ni zing a. A thi ding khawm a hriet a. A mi hmangaina leia a hung tuorna le inpekna kha. Inmantira um ding zanin zanbu fak zopuia a lungna em em pakhat chu Juda Iskariot a um a. Aw, nangni laiin a mi inmantirtu dingin um a nih e. Tu khawmin an inhriet nawh, an inho hlim, tu am ni ta, tu am ni ta. Bei a lak a, uoin an che a, Juda Iskariot a pek el, chu chu ning a ti ti. A zawr a, a hotupa an mantir ti ei hmu. Chu zan chun Gethsemane huona an ṭawngṭai a, Gethsemane huon kha la hang leng ei tih. Lalpa Isu Kristan a mi hmangaina le a tak taka hmangaina mi thi chilna nun hi ei ngaituo hlak ding a nih practical-in. A thuphunga Isun a mi hmangai a nih, Lalpan a mi hmangai a nih ei ti el pa hin chu a mi tawk tak tak naw deu hlak a nih. Amiruokchu Lalpan a mi hmangaina le a mi thi chilna lai tak hi ringtu'n a theinghil naw a, a hriet zing a ni phawt chun a fe suol ngai naw reng reng. Lalpa Isu Krista lungngai a nih, a rawihai kuoma. Ka lungngai bek bek a nih, thipui khawp roin ka lungngai a nih. Lalpa Isu Krista lungngai a nih, ka ngai ta. Aw, ieng leia lungngai am ni ta? Lekha ziektu pakhatin a ziek ka tiem a, chu taka ziek chu ṭha ka ti em em. Isu lungngaina san a ziek a. Ama chun Isu hi zana lungngaina hi point pahni ni a ti. Pakhatna chu, nang le kei suol kha aman an bel a, Zawlnei Isai bung 53-a ti ang khan, aman lak khawm vawng an bel a. Suolna nei loin ama khawm ei ni ang bawka, Zawlnei Isai bung 53-in ama chu natna hre mi le lungngainahai nei mi ni ti ang khan, nang le kei ang chara lungngai le nat hre mi ni leiin chu mihriem pat Isu chun a hang tuor ding a na. Chuleiin a lungngai bek bek an, ei suol leia lungngai a nih ti chieng a. A pahnina ziek chu hi a nih. Isu lungngai nawkna pahnina chu, nakie rawi hin cross-a Pa'n a mi tirna san ang takin, cross-a hi hmangaina hi thli chil lovin, lampuia khan Setan mi ambush-na le Setan kut thak nulnain cross tlung lovin lampuia thi pal ka tih ti han lau sa a nih ti chu. Chuleiin a lungngai a nih ti chu. Chu point pahni chu Isu lungngaina a nih ti chu. A ni reng a nih. Setan thil tum tak chu sandamna, Pathien hmangaina cross-a puong suoka zoa um ding hi inzotir lova, ambush-a, delay-a, sukthul hi Setan thil tum a ni reng. Chuleiin Isu lungngai bek bek a nih. Ei suolhai a phurna lei le, nakie rawiin Pa thutiem ang takin Calvary cross tlung lovin lampui lai thi ka tih ti khan lau a ni chu ti. A va ni thei awm de aw ti, a chanchin hang sut ro le. Khawlam voi tam tak Isu, Setan a lo ambush nai hmu. A pieng an thun Herod ral an len tir a. Rawng a bawl hnung khawmin a piengna, a seilienna, sorry, a piengna ni loin a seilienna Nazareth an va tlung a. Khaw dang han an hnawl chu thu dang, a seiliennahai bek chun, eini chu ei vengpa, ei khuo, ei khawmina hang lawm ei ti ti um naw. Nazareth a hnawng a nih. A hnawng chau a ni naw. An inhuol a, mipuiin Nazareth rawla nam thlak an tum a nih. Unauhai, mani khawmi ngei ta ding chun tuor a va ni tak awm de aw. Nisienlakhawm ei Bible ei tiem a chuong chun mipui lai chun Isu chu a fe pei a, fe hmang ta a ti a. Commentator pakhatin a ziek ka tiemna chun lai tak kha, Isu khan thup thiem em leiin an thup hmang a ni naw a, inbik a thiem leiin an bik a ni naw a. Chance dang a um ta naw, means dang a um ta naw leiin a Pathienna power a suksuok a, a bohmang pek a, hmun dang a va um a nih ti chu. A ni khawm ring a um khawp el. Ni naw sienla chu rawl an nam thlak ta ding a nih. Nazareth kha tlang ram a na, rawl khawm a lo tam ning a tih. Unauhai, rawla khan lo nam thlan thi che sienla, Isun rawla min thlan ei ti ding chu an fuk tut naw ni u. Ei la po po hi rawlin a sip el ding san naw. Hotupa Runa hai nung phawk an ta. Pu Lalthlawnpek hai aw rawl pui rawl te. A tam nasa ding. Rawla khan lo nam thlai sien chu Setan an nui ding ni chu ti. Voi tam tak Setan ambush-na hi pumpel a nih. A le hi zan hin te, Gethsemane huona Isu lungngaina hin te. An hung inhuol a, hembawkhai, feihai, chemhai, meiserhai le. Isu mi hmangaina hi laia ṭha ka ti em em chu, a mi hriemna hi naw Pa, hi no hin mi pel lul raw se, thei chun nisienkhawm ka thu ni loin i thu ni raw se. Nuom sienla chu Isu na tuor naw thei ta lo rapthlak a. Vana inthok khawmin a mi hmangai a, aw ka sandam ta cheu khawm a ti thei, nisienkhawm suol man bat thlak a ṭul leia Isu nei bat a thlak nei thil na mei a ni naw. Hembawkhai an chawi an hung a, ama tak an zawng pa khan, tu am a na in zawng a lo ti. Tu am a na in zawng? Nazareth Isu kan zawng a nih. Kha laia donna chu Isun, kei hi ka nih ti chu ti. Aw Isu mi hmangaina van thuk de, pen khat khawm i hnung tieng a min phat naw reng reng. Vana inthoka mi hung zawng suokna mi hmangaina, Calvary hi hnai dik, khawlai khawm kha, nek khat khawm a min phat nai hmu naw reng reng Isu hin. Hmelmahaiin thi dinga, man dinga, sawisak dinga an zawng lai khawma, tu am a na in zawng, in zawng pa kuo halaiin ka um a nih ti chu. Chu chu naw hmangaina chu. Kei lai hin ka um a nih, in zawng pa ka nih. Aw, kei mi ti hai sien chun mi man naw awm deu ka ti hi zanin. Lalrohlui hmu ngei naw ning. A lawn hrat si a fe so phak ta nawt hrat ro. Rengkai pha tang a ti tieng ka ta kei. Hi, Saikot tieng ka fel ding. Aw, hne khat khawm a min phatsan naw. Kei hi ka nih, kei ka nih hang tia. a ti le an ruolin an hlul a nih ti chu te hnuoia. Lai khawm hin commentator pakhat chun a ziekna chun, a power-a Pathien na suok nawk a nih ti chu lai kuo hin. An ro thuthlung hlui khawm Pathien hming hi, keima ka nih, kei ka nih ti kuo hi Pathien hming a nih u. Keima ka nih, uma kha ka nih, keima ka nih ti hi Pathien hming. A Pathien hming, kei ka nih hang ti kuo an hlu tawp el a nih chu ti. A power suok a nih ti chu. Kei lem chu ka zuk ngai ta hi power zuk nei lang che chu. Aw, kan surrender ding khawma chawhma chu la sawisak ka ti ka ring. A nung tho charin pangngai ka la nih ka ti ding. Kei bawk ka ni e. Phing ṭam chu intur tin met reng reng ka ti ka ring. Aw, chuonga thilthawtheina nei ni sien la khawm, a hming a zuk hril khawm an hlul kha. Nang le kei leiin a Pathien na thilthawtheina hmang thei naw ni. Chu zoa chun le, Peter hai ruoi nung inthawk te, Peter-in iengtin am a ti. Kawlhnam a lo chawi a nih, an boruok a hriet met am a ni ding. Inchuktirtu, kawlhnam ei hmang el ta ding am a ni. Isu phalna khawm a lak hman le. Peter lunginhmawn, thiempu lal, taksuokpa malkana kawr a sat thlak thuoi la ni kha. A sat thlak le an ruolin chu na kawr chu lak an buk pek a, a dam nawk el a nih, a nang powerful zie chu en ro. Nisienlakhawm chuonga iengkim thaw thei pa chun nang le kei leiin iengkhawm a thaw nuom naw ni. Chu ni chu hmangaina chu. Isun Peter kuoma, Peter, kawlhnam kha bawma thun ro, kawlhnam ruoi hun a ni naw. Kawlhnam ruoitu chu kawlhnam an thi ding a nih. Hienghai ruoi thaw ding hin vantirko 6000 ngat hmun 12 neka tam lem ko thla thei lo dingin mi ring a nih. A va tam de aw, 6000 ngat voi 12 khawm ku chu tam. A 6000 khawm ni sien la. A vantirko Gabriel a ruoi pat char khawm hung sien la hne naw reng reng. Iem chu umzie chu. Hienghai ruoi thaw dingin chuong chun thaw inla. Iengtin am ni thei a ti le. Ti pek a ni kha ti ruoihai kuoma. Pathien hmangaina van thuk de aw. Chu zo chun Juda Iskariot hung inlang ta, ei ruolpa, tang fawp an man ta kha maw, an man ta. An ṭhuoi a, thiempu lalhai kawt, thum pali panga, Anna kuoma an ṭhuoi hmasa taka, Pilat kuoma, Herod kuoma, thiempu lalhai kuoma, tawpna taka Pilat kuoma an ṭhuoi nawk. Court an hekna popo kha nge na, court-a ngir chun a mi hek han hril an ta, an hek haiin an hril ve bawk ding a nih. Khawlai court khawm chu dan a nih. Heka umhai, a hektuhai ṭawng ringawt an ngai ngai naw. Isu khawm hi chance an pek vawng, ei hang ti ma. An hrilhai che hi hre. An ti ang hi a nih, hril dingin ei. Thiemthu hril ding an ti reng reng na bau, a kan naw ti chu te. Khawm chu zawlnei Isaiin a lo hril kha maw. Beramte that ding an ṭhuoi ang le. Isai bung 53 chang 7 ei hmu. Beramte that ding an ṭhuoi ang le, mulvawtu hma to zinga um ang el a nih, a bau khawm a kan naw. BC 700 dana zawlnei Isaiin Isu tuorna ding a lo hmu a. Hmangaina thil thaw dan ding a lo hmu leiin, a tak takin Isu a hung thaw. A thiemthu ang hril ding ni sien la, bau khat chau khawm hril sien la, Isu hi a suok el ding a nih. Ni sien la khawm nang le kei hmangaina leiin, Pathien mi hmangaina leiin, Lalpa Isu Krista mi hmangaina leiin, a thiemthu hril thei ta naw ni. Chu hmangaina dawngtu an hrilhai unauhai, thiemthu i va hril thiem tawl de ka ti. Min an min dawn khawm an le ni rawi lem chu, aw, aw, i ti le. Min an min dawn bek hi chu ka hriet thiem a, ṭhenkhat chu mi min dawn lo khawm ei hril el a nih. Unauhai, a thiemthu hril der naw. Chu zoa chun le, iem a na thutlukna siemtu kha, Pilat kha hang en ro le, Pilat kuo hin inhnuoi ram hawl a, van ram hawl tum chu. Pilatin iengtin am a ti a, insuo nuom rapthlak. Rom sawrkar aiawin an lal a na. Mipuiin an hekna chu cross hemde rawh, hemde rawh. Cross i hemde naw chun Kaisar ruolpa ni thei naw tiin in tan vau zing bawk. Chu umzie chu iem a na? Rom sawrkarin governor a sien a. I hemde naw chun Kaisar kuoma hek kan ti che a, i governor nina thla ding a nih. An inṭhi zing a nih. Rom sawrkar thuneina naw hlak chun tuolthat theina thutlukna an nei si naw nin. Pilatin var takin an dan hmang a tum a. Suomhmang tuolthat case-a intang Barabba suol a, suol el. Tu'n thlang ro tiin ka ta, Barabba mi suo thlang ro. Barabba em chu thlang lo ding an na. A Isu mama thlang an ta. Isu insuong ka ta. Barabba intang zawm a ta. Chun chu ka thu ni loin mipui thuin kan suo ding a na. Ka governor nina khawm thla chuong lo ding. Mipuihai ditsak khawm la hlaw bawk ding. Isu insuo bawk ding ti hi a lungril ni mei a tih. A hang thaw kuol vel dan hi. Nisienlakhawm chu thu chu a hril ding ti hi thiempu lalhaiin an hriet ruok a nih. Pilat rorel dan hi thiempu lalhaiin a lo dawp dawk pawl an um a nih. Ei Bible ei tiem a, thiempu lalhai chun mipuihai an lo thlem a ti. An lo thlem vawng a, Barabba insuo la, Isu hemde rawh ti ro. Mipui an lo hne vawng. Chuleiin mipuihai, indit thlang ro le, indit thlang ro le an ti chun. Inthuruol em emin, Barabba insuo la, Isu cross-a hemde rawh, hemde rawh, an ti thup thup el a. Unauhai, ni tin ei dit thlangna kuoin Isu le Barabba thlang ding ei nei a nih aw. Ni tin ei nei a nih. A tak takin a Barabba le Isu chu inthlar nawng an ti. Nisienlakhawm i lungril le ni tin i thil hmu le, ei hmu le hriet le ei sinthawna hin, ei office kaina, ei college kaina, ei sinthawna, ei lo fena, ei invakna, ei khuolzinna, ei dawr kaina le khawlai hmuna khawm hin Barabba le Isu thlang ding hin lo um hlak a nih. Unau, tu mi thlang hlak a? A mi hmangaitu thlang lo hi awl hlak a ni aw. Le Barabba insuo la, Isu cross hemde rawh, Isu cross hemde dingin an pek ta e. Kha khan Isu hi nuizat siemna hring tak tak chau a nih. Isu tuorna thu le mi hmangaina le a ka ta dia an pekna hi ka ngaituo chang chun, hi thu naw hi Pathien hmangaina lairil mu kei chu keima hin ka hmu naw nih. Nangni iengtin am in ni ve ding ka hriet nawh. Unauhai, chu taka chun sipaihai kut an ṭhuoi a, an ṭhuoi a, Praetorian an ti hmuna chun an ṭhuoi a. Anni laia an pawl a, mi popo an ko khawm a, Isu nuizat siemna dingin an hmang a ti Bible-in a hmu. Hi laia an pawl a, mi popo an ko khawm a, Isu sawisaktu sipaihai hi iengzam ning an ta ti hi ni khat chu study ka thaw chu ti. An pawl a mi popo an ko khawm a. Iengzam ning ti aw, an pawl a mi popo ti chu. Ka tiemna chun hieng hin pakhatin a ziek a, ṭha ka ti em em chu. Hieng hung ziek a ni pakhat chun. Rom sipaihai kha an battalion khat chu legion tina, legion chu tlangpuiin mi 6000 an nih, sipai 6000 pawl kha an battalion a nih. Chu 6000 chu group 10-in an inṭhe a nih. Group 10-in an um a, group khata khan 600 pei ding an nih. Amiruokchu a group kha 600 amanih 6000 dinga ngai ni sienlakhawm an tling naw chang um hlak a, 400 a inthawka 600 kar an nih ti chu. Chu group khat chu kha laia Praetorian hmun nghaktuhai kha group khat an nih ti chu ti. Chun ni chun Isu sawisaktuhai mi pahni pathum chau an ni naw ding a nih. An pawl a mi popo an ko khawm a. Kha legion khat, group 10-a inṭhe group khat khan ni ding a ni chu. Chu ni chun sipai 400 pawlin Isu hin sawisak a ni ding a nih. Pakhat chau vaw dingin Rom sipai pasalṭha intihai mi 400 pawlin Isu an sawisak ding a ni chu ti. A va zuk rapthlak de aw, unauhai. Nuizat siemnain an hmang a, bek sisaw theina tinreng an bek sisaw. Isu'n bek sisawna po po bek sisaw theina tinreng ti ni leiin i hril dan thei patawp hril lo, hril la khawm a huom vawng a nih. Unauhai, hi laia tlawm em em a ka ngai le ka lungril ke ka zuk natpui hlak le mi sandamna na ngawi ngawi a ka hrietna hlak pakhat chu, van lal naupa suolna nei lo, van beramte Lalpa Isu Krista a hmai an tuom a. E, Judahai lal a ni te, a silfen an hlip pek a, puon senduk te hlem an insiltir a. Judahai lal chibai buk ei ti van ta, lu a hling lukhum an inkhumtir a, lunghmul an pek a. Chibai te hlem an thaw a. Judahai lal chibai an ti le an ruolin a hmaia chil an sak khum a. A hmai beng an ben a nih. Unauhai, hi lai hin keima hung lut hlak a nih. Aw, a hmingin ama zarin rawngbawltu ka ni a. Rawngbawla ka fe le chanchin ṭha ka hrilna hin tu khawmin ka hmai chil an la sak naw a. Voi khat khawm ka hmai beng an ben khawm ka la hriet naw a. Voi khat khawm hi tlungin invai khawmin ka la umin ka hriet naw. Amiruokchu ka Lalpa ruok chu a hmai beng an ben a nih. A hmaia chil an sak khum a nih, nisienlakhawm kei a leiin, a mi hmangaina leiin a tuor el a nih. Unauhai, Krista hmangaina ei ngaituo ta naw am a ni ding aw, ei ram hi ka ti hlak. Chu zara chu kei hi la ṭawng thei, la dam ṭawk ṭawk ka ni ti hi a min hmutir hlak chu te. Nuizat siemnain an hmang a. Vuok theina tinrengin an vuok a. Isai bung 52 tawp tieng le pathum inchinna lai tiem chu ding tiin am a ti a. Mi tam takin mak an ti hle chengin a hmel chu mihriemhai hmel neka suksietin a um a. Ama ditna dingin mawina hrim hrim a nei naw. Mihai po po dit naw le hmusitin a um a nih ti. Isu Krista hi a pieng nal naw ding, a pieng an fuk naw ding tina le, Lalpa Isu Krista'n a mi hmangaina leia, ei aia tuorna leia hmel hem ding a lo hmu lawk a nih zawlnei Isaiin. Unauhai, mi po poin mak an ti khawp. Chu naw chun Lalpa Isu Krista tuorna hi a hman ka lo ngaituo naw hlak a. Chu laia ka ngaituo lo pakhat ka ngaituo chu ni khat chu. E, Isu Krista tuorna hi Jerusalem-a mihai chauin an hmu ka lo sawn a. Annawleh, zing thoin hmapawl nupui ruol ṭhenkhatin an hmu chau ka lo sawn a lo ni lem e. Pathien remruotna hang mak dan chu a mualpho dan a khawm mualpho thei patawp a vawrtawp a ni pei a nih. Isu mi hmangai ieng lei chu. Judahai fe kan ruoi ṭhe hin, Juda historian Josephus-in a ziek dan, Luka hrilfie bu, ei hotu Reverend H.B. Hluothangin a ziek lai kha ka hang tiem a. Hi a ti, iengtin am a ti a. Fe kan ruoi ṭhe chun Juda, Israel pasal kum 12 a inthoka chungtieng chu fe vawng dinga ti hlak a nih. Nuhmei ruok chu compulsory naw. Nuhmei khawm an nuom chun an fe thei. Khawvel pumpuia naw le, khanglai rambung po poa, Israel pasal Juda papuihai an fe vawng a nih. Chuleiin an voi khat ruoi ṭhe hin, beram 250,000 neka tlawm lo an that a nih ti. A va rapthlak awm de aw, einin Christmas-a bawng pathum ei that khawma, min min dawn hai si nei tai hma vel el lai a. An voi khat fe kan ruoi ṭhen, beram 250,000 neka tlawm lo an that a ti. Chu fe kan ruoi ṭhe dan ram tin detail an ziek nei tiem chun hin an ziek a, beram pakhat kha mi 10 peiin an fak ding ti a nih. Beram pakhat mi 10 peiin, beram pakhat mi 10 peiin an fak ding a. Beram 250,000 an lo that chun, a fa mihriem chun va tam awm de. 200 le a chenve voi 10 chu zuk puntir ta u. 200,000 le a chenve an ni chu ti. Chuleiin Jerusalem an keng ngai naw leiin a khaw kawl vel an riek bit hlak reng a nih. Chuleiin Golgotha luruh hmun kha tlang lampui sir el hienga zuk hmu phak a na, a hmu taphawtin an lun thin khum a ti kha ramvak hon khat an ni naw. Jerusalem-a fe kan ruoi ṭhea fe, mi a maktaduoi tel, a nuoi tel, inzi nuoi nuoi haiin Isu saruoka an khai kang an hmu ni. A vawrtawp a nih. Unauhai, Isu mi hmangaina va rapthlak de, a va mak de aw, a va ropui de aw. Hril thei khawm a ni naw, mihriem ṭawng hin. A hmu taphotin an lu an thin khum a nih. Saruokin an khai kang a, saruok ti tak hei Bible-a chu ka hmu naw. Nisienlakhawm, a silfen an hlip pek a ti leiin, a silfen an hlip pek chun saruok a ni ma naw. An hlip pek naw a ti lo a. Silfen a lien deu a, chin deu a ti naw, silfen a ni la ni. An hlip pek a. Saruokin an khai kang a nih ti ni. Unauhai, van la hi em em hi chu a ṭul ta am a ni. Aw, sie langa an sawi chu thu khat ni raw se e. An vuok chu la hun raw se e. A tlan thisen anga far a lungngai khawm chu la hun raw se e. Iem a ta van la Lalpa cross-a saruoka an khai kang. I ngaituo hlak unau, thil naran a ni naw. Hi ka ngaituo pha chun chu hi ka damna a nih ti ka hriet, hi baka hlu hi ka hmu naw a ni chu ti kei chu. Unau, i la hriet nang. I lungril a la tawk. Krista ei ta dinga thina hin a mi la run ngawi ngawi am aw ti hi kei ka question ropui tak a nih. Berkang fanga kohran khawm ka ber khawm ni sien, tu dang khawm ni sien, Krista Kalvari-a thina hin ei lung le lai hi a run ta naw deu am a nih. Lai point tak hei fel met an tak a ti. Unauhai, thil dang subject dang kan kan tum khawm ni lai thu hril ding Pathien mi ti leiin ka hril el a nih. Unauhai, saruokin an khai kang a, a va mak de aw, a va mak de aw. Kei a lei a lo ni chu. Lalrohlua dam theina dingin, nauva inbuk ka ni theina dingin, a vanram ka hlaw theina dingin, a hmangaina ka chang ve theina dingin a lo ni chu ti. Aw unauhai, hling deua, a mi hmangai ding renga, a thaw ding renga i ngai maw? Hmangaina leu leu a ni chu chu. Chu hmangaina Lalpa Isu Kristan Calvary Cross-a hmangaina mi thi chil hi, hi nun tak hi ei ram kohranin la ngaituo thar nawk ei ti ve. Hi hi ni hmangaina hi ni Isu nang thi chil chu. Hmangaina hi ni. Cross lera khan voi sari ṭawng a, a reng hril naw ngei ti. Iem a ti a, ka dang a char e, ka dang a char e. Aw, hang ngaituo ta, tuihnar popo siemtu pa, tuipui le vadung popo siemtu pa, tuikhurhai popo siemtu pa, dang charin an rum a nih. Hi hin nawm, Reverend V.T. Kappuon Thlaraua a lo hmu kha. Iengtin am a phuok le Independent hla khan. Kidron vadung, Kidron vadung nang khawm tho la, i Lalpa dang char khang an dawn ta la. A hmur thienghlim hnuoia khan innem che che hang luong pek ro. Kawlvang an inleng thiem lang ti hla phuokna khan Thlarau nang hmu ni chu te. Kidron vadung ang awi mawl a ni kha te. Nisienlakhawm Thlarauin Kidron vadung a hung inṭawngtir a. Aw, a ni e, keima ngaia dang char ni sien chu aw, Kidron, Kidron tiin mung ko naw ni. Kei ngaia dang char a ni naw, nang ngaia dang char a nih. Fe la Thlarau tui van dawn ro hung ti pek a ni chu. Khawvel tui dang char hang sawn a hang indawn tak tak le, ama V.T. Kappu leia dang char a nih tiin hmu dawk a ni chu. Unauhai, Pathienin khawvel a hmangai bek bek ei ti hi, tuhai amani mipui a hlapui khan ngai naw ro. Nang kha ni hmangai che chu. Kei ku hi ni mi hmangai hi, ti tak hi ei chieng nuom a va um de aw, unauhai. Keima ngaia dang char a ni naw e, nang ngaia dang char a nih. Fe la Thlarau tui van dawn ro, hung ti ruoi ruoi. Aw, mi hmasahai hi, an thlarau mit hi va fe thei de ka ti. Unauhai, a va ropui de aw. Chu chau chun le, iengtin am a ti a. Ka Ka Pathien, ka Pathien, ieng dinga mi maksan, i mi zamsan? Ei suol po po phura Lalpa Isu Kristan hmangaina la mang thi chil ding takin chu, Pa, i mi maksan el an ta. Pa, i mi maksan el an ta, tiin a Pa ko roi roi a nih. A va rapthlak de aw khai. A Pa lak chun kha tuor dinga a hung tir thlak an ta si leiin, Pa hi ka dawn ding no hi ni thei chun mi pel raw se, i thu ni raw se tiin a Pa kuoma ṭawngṭai a, Pa'n a la hmang pek ta si naw leiin kha rawl kha dawn thei ta naw. Pa, i mi maksan el an ta. Lungngaina khek roi roi la nih. Chu zoa chun iengtin am a ti nawk a, a thlarau an thla ta. A kin ta ti ni kha ti, Lalpa inpakin um raw se. A kin ta ei ti kuo ei ṭawngin hrilfie met a ṭul lai hriet thiem naw deu mani ka ti. Zo a ni ta ti ni kha ti maw, sap ṭawng khat chu, it is finished. Lalpa thaw ding mi ti po po, mihriemhai sandamna dinga hmangaina leia thi chil dinga i mi tirna sin hi Pa, ka zo an ta e, ti chu ti. A va ropui de aw, Lalpa inpakin um raw se. Kuo chu ni Pathien hmangaina tak chu a zo vong ta. Chu zoa chun ieng thil am a hung um a le en ro. Sipai pakhat kha hung a. Ehe, lo thi ta e, a thi naw po khan ngalrung vuok thliek pei a nih. Isu ngena thi ta. Ana chu, fei pakhatin a hung chawi a, nak an hang sun a. A naka tui le thisen hung luong suok a, Kalvari tlang hung luong zet chun ieng thil am hung um a. Sim khaw lei hnuoi hung inhning a ni kha ti. A va rapthlak de aw. Kuo kha ṭhenkhat chun Isu thi nin sim khaw lei hnuoi inhning le inruol an ti chu a ni naw. Isu thi leia tlung a nih. Thisen ropui tak, thisen thienghlim, thisen mak tak, suolna nei lo van beramte thisen, keia suol lei le nanga suol leia a hang luong zet chun Kalvari tlanga, Kalvari tlang, hrietna nei lo ei ti maw, mual le tlang el ni sien khom, a siemtupa hriet leiin an thi el a ni chu ti. Eini a mi thi pek tak hai kuoin aw, khawmuol hre loa nghat vur vur a awl khawp el. Tlang le mual mei mei ei ti hmana, a siemtupa thin hriet a ni chu ti. Chu chau chun le, ei Bible ei tiem a, chuongchun nisa inthing an thawk a, zan bu sung pha chen chun khawvel an thim ta vong a ti, nisa awk lem a ni naw, van inhnim a ni naw. A siemtupa thla fam ni hi, nisa khawmin en ngam naw ti nei hla phuoktuhaiin. A varna thut tawp el a nih. A va ropui de aw. Awk lema hril hlem chi naw reng reng a nih. A siemtupa Kalvari ang thi hi nisan en ngam naw nih. A varna thut tawp el. A va ropui de aw. Annawleh chu chau chu ni, a ni naw. Independent hla phuoktu iengtin am a ti a. Aw, a ngur an thin awitu an nei, van lal thin awi naw. Khawvel mi lien mi lal han thi chang chun an inri bung bung a, darpui darte an vuok a, khawvel ngui thup khawpin an sun a nih. Isu thi nin Jerusalem-a thina dar vuoktu ding an um le. Tuhin thina dar an vuok le. En ro, thina dar vuoktu ei Bible-a um. Lalpa Isu Krista Kalvari tlanga a mi hmangaina le a mang thi chil zet chun, Kalvari tlanga lungpuihai khan um thei naw a, an puk koi a ti chu. A va ropui de aw. Lungpui mei mei ei ti khawma, a siemtupa hmangaina leia thi hin hre ta nih. An puk koi le nih. Isu thin sun a nih. Thina dar vuoktu an nih. Annawleh Isu saruokin a um maw? Tuhin am Isu saruokna an inkhum le? Jerusalem-a nunghak tiem seng lo um an ti maw? Nuhai puon khawng thiem tak tak um an ti maw? Puon ze nal tak tak um an ti maw? Nei an ti maw? Van kawtthler zie chen khawm ei nei naw. Ṭhen lem chun an hang hmu chieng reng am a nih. Tu am Isu saruokna inkhum ding pakhat khawm an um naw reng reng. Ei hla siemtuin iengtin am a ti a, sumpui an zing tir a, Lalpan hung bawm a ti chu. Sum mei mei ei ti hai khawm khu Isu saruokna an lang mawi nawna ding inkhumtuin an ṭhang a nih. Unauhai, Pathien hmangaina va ropui lawm lawm de aw. Sumpui an zing tir a, Lalpan hung bawm. Saruoka khawvel suol phur dinga thi kha sum han an en ngam naw a, a saruokna an inkhum el a ni chu. Unauhai, nang le kei hmangaina Pathienin a naupa thi chil dinga mi hung pek hi ei chang tak tak am a vawisun hin? Ti hi ngaituo thar ka nuom tak zet a nih. Hi hmangaina nuna inthoka rawng ei bawl naw chun rawngbawltuhai khawm hi zero ei ni tawp el a nih. Unauhai, kei khawm aw, voi khat chu ka experience zuk hril ka tih. Ka thuhrilna chu ka hril zeu zeu a. Kum a thar ding a na. Kum thar beer kan fang nawk ding ka pei ta naw chu. Ka fangna ding khuo lak ka hre sa, ka zuk insiem khawm an lam kawi hai ka hriet vong. Ka hang fe a, mi lo chibai hmasa tak ding khawm ka hriet. A zako hak ding rong khawm ka hriet. Ama na mung pan ding ka hriet, a mung pan naw ding pa khawm ka hriet. A hun khawm ding po ka hriet, a hun khawm naw ding khawm ka hriet. Ka fe tawm a, ina hunga mi chibai ding khawm ka hriet, mi chibai naw ding khawm ka hriet an chu ti. Lalpa, hieng ding hin chu beer fang ta nawng ka ti. Midnight service zo hin zan khawvarin Pathien hmabul ka bawkkhup ta. Lalpa, hi ding hin chu rawng ka bawl pei ta nawng. Lampui thar mi pe rawh. Fe nawk ka ta pangngai bawkin. Khanghai bawk kha va hril nawk ka ta. Khanghai bawk kha lo um an ta. Khanghai le bawk khan inṭhe nawk kan ta. Khanghai bawk kan ding han fe nawk hlak ka ta. Kum chu tawp tho naw nim. Unauhai, chu laia Pathien mi hung biekna chu, iem a na, khawvar tawma kan inbiekna chun Peter Lendeng thu khawm hril ta nih. Zan khawvarin an deng a, nisienlakhawm an man naw e. Ana chu lendeng dinga Pathienin Isu a tirna kha hmun dang a ni naw, a lendengna bawk kha ni chu. A hlawsamna hmun bawk khan fe rawh ti chu. Pei chu um naw thei deu. Hmun dang a ti, ei hriet ngai rak naw lai ṭha naw. An naw, hlawsamna khan a tir a ni chu. Pei vaw Lalpa. Ku chu ei pei naw a, thar mi pe rawh ka ti ti. A mi pek naw reng reng. Peter kuoma kha dil bawk kha va deng nawk rawh. Nisienlakhawm Peter ṭawngbau khawm an lang ta nih. Iengtin am a ta Peter hang ngaituo chun, a tirtupa Lalpa Isu Krista kha hang en ta nih Peter khan. Lalpa, keini chun kan deng a, zan khawvarin kan man ṭhak naw a. I thun lendeng ka ti. Nanga thun. Ehe, kei hi Krista boin, a hmangaina le ama thu ni lovin, ka remruotna, ka plan, ka vision-in ka lo thawn ta ei, ti kha mi zuk inhmutir an chu ti. Lalpa, mi ngaidam rawh, mi ngaidam rawh, mi ngaidam rawh. Nang ding a nih, nang ding a nih. I ti dan ding ku kha lo na, ka ti dana ka thaw hi ni maw, Pa, i lungawi naw chu. Chu zoa inthok chun chu kum thar kar hi ka nghak hlak e. A zako sen, a zako ṭil pa khan hmu nuom ka ti em em chu. Unauhai, Krista hmangaina, ei ni tin rawn naw, a ni naw chun rawngbawl hi unauhai, mei mei a ni naw. Pastor naw naw hin pastor um dan ding an hriet el. Thawro kar khat inthleng ei ti em in chang. Upa naw naw hin upa umzie an hriet, an hriet. Tling thei bawk lo an ni chu. An buoithlak zie chu. Ka hriet vel kei khawm kohran upa sin lo thaw ka nih. Unauhai, a poimaw tak el chu, rawngbawltuhai khawm Krista hmangaina ei nun rama rawn naw hi ṭul a nih. Chu taka Krista hmangaina nuna rawng ei bawl phat chun, unauhai, theida khawm ei nei ta naw. Ieng anga dunga khangin mi lo ti raw hai se. Krista hmangaina khan a ri ral el a nih. Chu chu ni chu tia hmangaina ka chawlin Lalpan a mi hriet. Thil ṭha taka lo ni rawp hlak ka Pa remruot chu. Nanga remruot ni lo, a hmangaina remruot zui thiem hin ei inchuk ding chu. Chu ni naw vai vai chun unauhai, ei pension ding ieng ti am a aw, kum 1000 a hoi len. Unauhai, vawituk hin point dang ka hril tum naw. Krista hmangaina hi ieng angin am i la hmu a? Pa'n a mi hmangaina a cross-a a naupa'n hmangaina a mi thlung zawmna tak hi eini lai hin a la hlung ngawi ngawi am aw? Chu chu ni ta lo a, khan a ra suok dang dang hai kha ei buoipui rawn ta pha chun hi lai hi a dathlat chun a ni thei naw. Ka rawngbawlpui ka ruolhai khawm, kei khawm ṭhangsain mipuihai khawm, Krista hmangaina hin zawr thar ei tiu ka ti. Krista hmangainain mi rawn nawi thar sien la. Hi taka rawn nawia umhai rawngbawlna chu tu ham a na? Tirko Paula'n ieng tin am a ti le? Krista hmangainain a mi tir lui, ama nuom thun ta lo a. Thlanghai leiin iengkim ka tuor hlak, ama tuor nuom thu ni lo a. A ni vawng a nih. Korinth khatna bung tawpna tak chang tawpna ei tiem lem chun, tukhawmin Pathien a hmangai naw chun ṭawngse phurin um raw se ti tawp el a nih. Chuleiin unauhai, Thupuongsuok bung 2, chang 5, chang 6, chang 7 ei tiem a, iem a ti le? Efesi ziek, Efesi kohran ṭha em em hai kha, tuorsel thawlawm pe rawn taima, mi ringum mi fel hai kha, i thaw ṭha, nisienkhawm demna che ka nei. I hmangaina hmasa tak ang khan i mi hmangai zo ta naw ti ni kha ti. I hmangaina bo chun unauhai, an tak a nih. A thei naw ringtuhai. Chuleiin hi hmangaina indin thar ei tiu. Lalpa'n a thu mal mi sawm pek raw se.